A todos y a todas. Disculpe para las minutas de paciencia. El autobús no ha podido llegar a la Plaza de la Cruz. Bueno, estamos aquí, es el principal. Vamos a empezar. La Armonía de Bayona con sus 80 músicos y sus directores de música, François González y Francis Merlin. Muy feliz y muy orgullosa de estar con vosotros este viernes 8 de julio, segundo día de San Fermín 2022. ¡Viva San Fermín! ¡Viva! El COVID nos ha privado durante 2 años completos de fiestas, de vida asociativa, de cultura, de música, de todo. Para nosotros músicos, como a vosotros, fue una eternidad. Aquí ante vosotros quisiera agradecer a todos mis compañeros y compañeras por la motivación sin fallo, la voluntad de juntarnos todas las semanas para entrenarnos con un único sueño, daros mucho placer durante conciertos como este. Nuestras vidas no serán las mismas que antes y hay que tener cuidado todavía, pero es un real placer de estar de nuevo delante de un público de aficionados como ustedes. Nuestra armonía tiene 140 años de existencia y se aporta muy bien, como podéis ver. Nuestro objetivo es de dar a los aficionados clásicos o contemporáneos de música variada representativa de nuestro repertorio. Buen concierto a todos y a todas. Vamos a empezar con un poema sinfónico para grande orquesta que fue interpretado por primera vez en 1837 en el Queen's Hall de Londres, constituido de 7 movimientos. Cada uno representa la personalidad propia de los planetas de nuestro sistema solar. The Planet Jupiter de Gustav Holst.
primer movimiento de este concierto, escrito para un trombón de un compositor francés, Ferdinand David, instrumento esencial de una armonía como la nuestra. Después, como siempre, los clarinetes, las flautas y los saxofones. Concertino por trombón de Ferdinand David, interpretado por un joven virtuoso, Ollán.
Mundialmente conocido, este pedazo musical rock jazz del artista Sting salió en 1987 en su famoso álbum Nothing Like the Sun, interpretado por nuestra saxofonista preferida, Estela.
La gaita es un instrumento de la familia de la madera, muy emblemático de todas las fiestas en el País Vasco francés, español, y particularmente aquí, en Navarra. Nuestros amigos gaiteros de Bayona, Jean-Pierre y Christophe Limoulin, van a ofrecer algunas obras típicas de este repertorio: dianas, paso doble, donde el autor principal, Chomil Mujica. Oye, la foto me la mandaste. Ahorita no te voy a enviar porque me va.
Jean-Pierre Christophe Dumoulin et Francis Merlin. François González. Por fin, una obra dedicada a los vientos, en el estilo New Orleans, para flautas y clarinettes. Clarinettes sous forme de Evert's arm.
escrito especialmente para orquesta de armonía por un compositor francés, Jérôme Nollet. Vais a escuchar ahora, unos detrás de otro, los diferentes grupos de instrumentos de la armonía de Bayonne en un tema musical muy moderno. Long Beach, de Jérôme Nollet.
que te dice, vaya, vaya, vaya. No está aquí, era como dijo que yo. Ajá. Die Ho es una canción interpretada por primera vez en 1952 por Arrive La Fonte. Es un cante popular jamaicano, un cante de trabajo, y sus palabras evocan el duro labor de los dockers en un puerto. Tim Burton ha utilizado esta música en su película Beetlejuice, y muchos años antes Disney también con Blancanieves y los 7 enanitos.
flautas y mi amigo Juan, Cristóbal, las flautas. Esto me lo enseñó Javier Iván. Cuando vino conmigo a los reportajes que aprendieron la televisión. Ahora una música de película muy conocida, salida en pantallas en 1998, intitulado El Zorro, con Antonio Banderas y Catherine Zeta-Jones, actores inolvidables. The Mask of Zorro, de James Horner. La feria. La tarde de y ya luego te voy a cambiar más a bueno, es el que puede estar ¿qué tal? Es que ella pensaba que era
Acabamos este concierto 2022 por una obra típica de jazz que se tocó miles de veces sobre la avenida principal en la ciudad de New Orleans por el Great Big Band Symphony. Muchísimas gracias por vuestra presencia y vuestra escucha. Hasta el año que viene y que os vayas bien. ¡Viva Bayona! ¡Viva Pamplona! ¡Viva San Fermín! Por la presentación, Pascal, que sabe hablar español muy bien.
nadara.